lagi memasukin balon. Masukin bola. Oh, ada lagi, Dek. Mana, Dek? Oh iya itu. Ayo, putih sama merah. Masukin. Yeay, banyak lagi teman-teman. Wow, hijau. Hijau, ada dua. Yuk, masukin. Yuk, ada lagi. Warna apa lagi, Dek? Warna oranye sama merah. Kakak, oranye sama biru. Masukin, Dek. Yeay, banyak sekali. Wow, ada lagi. Oh, jangan ditumpahin, biarin Kak, biar penuh dulu ya. Tuh kakak, Dede pink ya, pink sama yellow. Wow, pink sama yellow, kakak. Masih banyak lagi teman-teman. Ayo. Tuh ada. Ayo deh, warna oranye deh, biru. Masukin deh. Yuk, masukin. Oh, jangan di sini. Dikumpulin dulu. Oh, kakaknya mau masuk kolam renang dulu katanya, Dek. Ayo Dede masuk. Dede, ambilin bolanya, Dek. Wow, bola warna apa itu, Dek? Orange sama red. Betul sekali. Lagi. Wow, ada lagi banyak sekali bola-bolanya, Dek. Warna apa ini, Dek? Iya, warna red, merah. Oh, kakaknya lagi mainan, kakaknya. Kakaknya. Wow, ayo deh. Warna biru sama orange. Udah, jadi warna apa, Dek? Ayo, pink, masukin deh. Yo, ada banyak lagi itu, Kak. Ambilin bolanya. Ada warna putih, pink, orange. Ya, pink lagi deh, masukin. Mana lagi, Dek? Ini, Dek, pink deh. Ini, Dek. Ini pink, warna pink, ambil. Yeay, warna pink. Ayo, masukin ke kakak. Iya, belum dikasih air nanti ya. Yuk, ada lagi, Dek. Kenapa lagi, Dek? Apa itu, warna apa, Dek? Wow, warna hijau sama biru. Kereta-keretaan biru, ayo masukin. Wow, banyak sekali ya, Kak. Ada warna-warninya, merah, biru.